Siema, ja jestem Janusz. Dziś odcinek z Dodgefoota i będą to paczki. Pewnie lamy, ale paczki też. Kurde. A przepraszam, że mówiłem zmodyfikowanym głosem, bo zapomniałem, że nie mówię zmodyfikowanym głosem. 80 plus paczka. O, karta Wants to Watch. Sane. Dobrze, jak na sam początek odcinka. O. I nic więcej. Jeszcze jedną otworzę. O Jezusie. Wszystko sprzedam. O, co tutaj może być jeszcze fajnej paczki? Nie wiem, może koło fortuny jakieś zakręcimy. To. Nie wiem, czy to się opłaca. Dawaj mi coś. Nie, przegrałem. Wezmę, zrobię jeszcze kilka wymian. Jak mi się uda. No i będzie ok. Coś ma strasznie problem dziś z internetem, więc nie będzie wymian. Pokażę moje karty. No, skromnie, ale są. Będę jeszcze nagrywał z Fortnite odcinek. Co oni ode mnie? No właśnie próbuję się zalogować. To jeszcze jedna paczka. 8K. I UEFA Champions League. No to nie jest dobrego. Przepraszam, że tak zamilkłem, bo przez chwilę myślałam, że to Messi, ale może coś jeszcze by... O Boże. Zrobię gwiazdkę. Wszystko widzę. No to dwie lamy i kończymy ten odcinek. Nie wiem, co się dzieje na tej konsoli. Chyba konto mi zablokowało. To jest moje najlepsze konto. No. Jeszcze jedną jednak. I będziemy kończyć ten odcinek. O, upgrade, jeszcze dałem jeden. Nie, no to już łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie.